Hey! Somadina, Somadina Ademma tweeted, "How I wish you're still with me." He's still crying over Regina's marriage to Ned Nwoko. Recently, he said, "Regina, how I wish you're still with me. How I wish you didn't marry another person except me." The guy mind still dey where Regina dey o. Somadina never comot Regina for mind. Now everybody come weak. Everybody come dey talk say this guy may not be sleeping o. He still dey think about Regina. Two people wey love each other before. And Regina come reply him. These two lovebirds who love each other before still have each other in mind. This story o come make everybody quiet. Now everybody come dey talk say they fit come together again o. Who know wetin go happen again o? As Somadina no fit remove Regina for his mind o, he still dey cry, dey talk am o. How I wish you're still with me o. Regina wey don marry, born pikin. Na im Somadina still dey talk say how he wish Regina still with him. This story so, e don dey crack everybody brain. Everybody come dey laugh, come dey think am, come dey surprise say this guy still have Regina Daniels in mind. And we know say anywhere wey Regina dey so, e go still dey think about Somadina. Oh, money good o. When you get money, you buy good thing. Ned Nwoko don come carry Regina where Somadina dey, because Somadina no get money. This story dey come una domot o, through Ugochinyere page o. Please watch and subscribe.